Le tumente yophuhlisa izinga lembethi-manqindi zezithili ezintandathu eziquka iSarah Baartman, iNelson Mandela Bay kwakunye neBuffalo City isingathwe ityeli lesithathu ngoMgqibelo. Kwimilo engama-25, omnye kuyo ibingowamazwe kudidi lwe-welterweight obuphakathi kuka-Inam Waiza wakuGompo noJoshua Botmas wase-Ireland. Kulo mlo, nobingowokukhuthaza izimbethi-manqindi zakwezi zithili, uBotmas akalibazisanga wamlalisa kathathu ngophotho kwimijikelo emithathu Waiza wanqanda usompempe. uBotmas uphefumle wenjenje emva komlo. The training was very hard, but going through that hard training is what resulted to me winning today, so obviously I'm grateful. It's a lot to me because my whole family's here, so obviously to win in front of them and show them that I've been putting in that training, it means a lot to me because obviously I left school for this sport, so I hope my dedication is shown to this sport. uWaiza uthi ukugqibela kudala ukulwa kumlo wezinga lamazwe udlale indima ekubeni oyiswe. Lo mdlalo lona bengumdlalo anothi benzima, but indlela ebendilungiselele ngayo ayiyo indlela endenze ngayo. Kuba indlela endenza ngayo ndiye ndathi ndanawo amaginqi-ginqi athile, kodwa ke ndiyabulela kuba lena i-international fight. Njengoba i-international fight bendigqibele kudala ukulwa. Owayesakuba yintshatsheli yelizwe jikelele uVuyani the Beast Bhungu uncoma umgangatho womdlalo wamanqindi kweli phondo ekwabongoza urhulumente ukuba afake isandla ukuxhasa lo mdlalo. Uyabona ke zoma kukwijim ezingaka nje kwecala lethu, eyona nto ibalulekileyo is that ezi jim zikhoyo ziyayikhupha le product ifunwayo sithi, uyayibona. So as much as into yobana ndiyazi into yobana ewe urhulumente wethu akenzi kakhulu kwiboxing, kodwa ke le ipace kusahanjwa ngayo ndiyayibulela kakhulu ngoba ekugqibeleni sinazo i-international boxers nezinye ezizi-world champions kuyo yonke le nto iqhubekayo. Kodwa ke okubalulekileyo nam ndiyabawela ukuthi ke noko urhulumente wethu makaphose esivivaneni ke sifane nezinye izipoti nathi. Isithethi sempucuko Sport Development uLuyanda Kana uthi bafuna kuphume iintshatsheli zoMzantsi Afrika kweli phondo. Sinengxaki ye-drugs, sinengxaki of all sorts of crime. Silwa i-crime le siyenzayo, and i-aim yempucuko kukubana abantwana njengoba iminyaka ihamba nje bakwazi into yokubana bayomela i-country baye kwi-Olympics. Sifuna iboxer ezizawukwazi into yokubana ziye kwi-Olympics, males and females. I-boxing ke siyayazi into yokubana ifuna umntu oziphatha kakuhle, ifuna umntu ongabhekabhekiyo, ifuna umntu oya esikolweni. Isithili Sarah Baartman siphumelele indawo yokuqala kule tumente emva kokuphumelela iimbasa zegolide ezili-9. iBuffalo City iphumelele indawo yesibini ngeembasa zegolide ezi-5 neesilivere ezisi-8. Ilandelwa iAmathole nayo eneembasa zegolide ezi-5 nembasa yesilivere enye. iNelson Mandela Bay yona iphumelele indawo yesi-4 ilandelwa iChris Hani kwindawo yesi-5. Lo gama iJoe Gqabi ibambe indawo yokugqibela. uJoshua Botmas ulindeleke ukuba abuye eMzantsi Afrika ukuzolwela ibhanti kwakulo nyaka. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguNdumiso Nonakasa, Erin Theatre, kuGompo.